Pertanyaannya, yang pertama, saya mohon pencerahan dari Tuan Guru, Ustaz, dalam tasyahud akhir. Dalam tasyahud akhir, yaitu ketika duduk tahiyat akhir sampai salam. Dalam tasyahud akhir sebelum salam disunatkan membaca doa agar jauh fitnah Dajjal dan azab kubur. Yes. Ada 4 permohonan agar dihindarkan. Fitnah azab kubur, azab neraka, fitnah hidup dan mati, dan fitnah Dajjal. Betul. Selain doa tersebut, bolehkah kita baca doa lain seperti mohon hisab yang ringan dan doa bantu supaya kita kuat berzikir atau selalu berzikir? Terima kasih. Saya dahulukan di atas pencerahan Ustaz. Hadirin dan hadirat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpesan, bila selesai tahiyat atau tasyahud akhir. Istilah boleh 2 ya. Tasyahud akhir boleh, tahiyat akhir juga boleh. Yaitu bermula dari at-tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatulillah sampai fil alamin innaka hamidum majid. Nabi sangat galakkan, jangan kamu lupa memohon kepada Allah. Selesai tahiyat akhir, menjelang salam, jangan lupa minta perlindungan dari 4 perkara. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa a'udzubika min azabin nar wa a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Yes. Nabi galakkan sangat. Kita baca sebelum memberi salam. Timbul pertanyaan, boleh tak kita tambah lagi? Jawabnya boleh. Sebab dalam satu hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, bila kamu selesai membaca tahiyat akhir, fas'alu ma syi'tum. Mintalah kamu kepada Allah apa yang kamu ingin minta. Atas sebab itu kata Imam Asy-Syafi'i, berdasarkan kelonggaran daripada Nabi, mintalah apa yang kamu minta, maknanya kita boleh tambah dengan apa saja permintaan, sama ada untuk kebahagiaan dunia atau kebahagiaan akhirat. Doa-doa yang kita ambil dari ayat Quran boleh, seperti Rabbighfirli wa liwalidayya boleh, sebab itu doa juga. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin boleh. Rabbana zalamna anfusana, Rabbana hab lana min azwajina boleh. Atau dari hadis Nabi. Seperti pertanyaan, boleh tak kita minta supaya dihisap dengan hisap yang mudah? Kita pernah sebut, Allahumma hasibna hisaban yasira. Ya Allah, hisaplah kami dengan hisap yang ringan. Boleh. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah juga boleh. Sesuai dengan kelonggaran yang Allah Rasul beri, mintalah apa yang kamu ingin minta. Maknanya penambahan itu dibolehkan. Dan itu tidak bid'ah. Sebab Nabi sudah izinkan. Pertanyaan yang kedua. Assalamualaikum Pak Ustaz. Mohon bantuannya. Macam mana saya hendak reda dan memaafkan seseorang itu tanpa menyimpan sembarang niat di hati, Ustaz? Adakah bacaan yang boleh saya amalkan, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, kita sangat digalakkan supaya memaafkan kesalahan orang lain. Coba lihat ayat yang ke-134 dari surat Ali Imran. Ketika Allah Subhanahu wa taala menyebut ciri-ciri orang yang bertakwa, alladzina anfaqu uiddat lil muttaqin
alladzina yunfiquna fi sabilillahi alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Sifat pertama orang yang bertakwa dalam ayat itu, mereka yang suka memberi infak, membantu. Tak kira dia senang ke atau susah. Senang hal senang. RM100, RM200, susah hal susah. Walaupun RM5, RM2, itu maksudnya. Ciri-ciri pertama orang yang bertakwa berdasarkan ayat 134 Al-Baqarah. Ali Imran, mereka suka infak. Bantu pembinaan masjid, bantu untuk membantu pendirian rumah tahfiz Al-Quran. Itu infak. Sama ada ketika dia senang atau susah. Wal kazimin al-ghaiz. Sifat yang kedua, mereka dapat menahan amarah. Jangan suka marah. Beberapa hari yang lalu, seorang murid ustaz bertanya, "Pak Ustaz, saya ini jadi orang pemarah. Apa nasihat Pak Ustaz?" Ustaz kata, seorang sahabat bertanya pada Nabi, "Ya Rasulullah, ausini, tolong tinggalkan wasiat atau pesan penting untukku." Kata Nabi, "La taghdab." Jangan kamu marah. Summa madza? Kemudian apa lagi ya Rasulullah? La taghdab. Nabi ulang sampai 3 kali. Jangan marah, jangan marah, jangan marah. Sebab kata Nabi, marah itu dari syaitan. Jadi sifat orang yang bertakwa, dia tak boleh orang yang panas baran. Sikit-sikit marah, sikit-sikit marah. No. Itu sebabnya solusi dari Nabi, bila kamu marah dalam keadaan berdiri, hendaklah kamu duduk. Bila kamu duduk masih marah, hendaklah kamu baring. Kata ulama, bila baring, biasanya akan hilang rasa marah, sebab diri kita sudah dekat dengan asal usul kita, iaitu tanah. Sebabnya, mana-mana barangan elektronik kita, mesti ada earth, mesti ada yang ke bumi. Sebab petir datang, dia akan sampai ke bumi, akan selamat kita punya barangan elektronik. Timbul pertanyaan, kalau baring juga masih marah, macam mana Pak Ustaz? Masuk dalam tanah. Itu lebih baik. Itu maknanya kamu bukan orang yang bertakwa lagi. Dekat dengan tanah pun, asal usulmu, tanah yang rendah itu melambangkan kamu hendaklah jadi orang yang humble, tawadhu, rendah diri. Ini nak marah terus. Itu sebabnya kata Nabi, apabila kamu sedang marah, hendaklah kamu ambil uduk. Sebab marah daripada syaitan, syaitan dibuat daripada api. Sedangkan uduk dari air, dan air boleh memadamkan api. Allahu Akbar. Panduan dari Nabi komplit, lengkap. Macam mana kita tak mau belajar Quran dan Sunnah? Pemahaman yang mendalam terhadap Quran dan Sunnah Nabi, itulah sebenarnya yang membentuk diri kita, jati diri. Jati diri. Okey. Pertama, infak. Yang kedua, menahan marah. Wal afina 'anil nas. Dan dia suka memaafkan manusia lain. Bila maaf, kita kena lupakan. Jangan jadi orang pendendam. Kalau lagi masih ingat, nah bagi ustaz, baca ayat Quran, tak mengapa. Tapi sebenarnya, yang boleh merawat kita menjadi orang yang tidak pendendam, tidak ingat kesalahan orang lain, adalah iman. Akidah sebenarnya. Lupakan. Sebab kata Nabi, terhadap dirimu, kamu hendaklah selalu ingat kejahatan-kejahatanmu.
Jangan yang kamu banyak ingat amal baikmu terhadap diri kamu, yang kamu kena tengok kejahatanmu, supaya dengan demikian dapat mendorong kita untuk segera tobat. Bukan yang kita lihat kebaikan kita. Ini yang membuat kita jadi takabur, sombong. Tetapi sebaliknya kata Nabi, terhadap orang lain, hendaklah kamu lihat kebaikannya, bukan kejahatan. Yes, itu di antara tip atau petua untuk menghilangkan orang yang pernah dulu menzalimi kita. Dengan kita maafkan dia, berapa banyak pahala yang kita akan dapat. Yes. Yang ketiga, Pak Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seorang sahabat saya pernah berkata, mendoakan seseorang yang dah wafat selepas salat adalah lebih baik daripada pergi ke kuburannya dan berdoa di situ. Sahabat saya cakap, habis salat kita doakan untuk orang yang sudah mati. Itu adalah lebih baik daripada pergi ke kuburannya. Hujahnya lagi, apa yang ada dalam kubur hanya tulang belulang saja. Tapi rohnya berada di tempat lain. Hanya Allah saja yang Maha tahu. Mohon komen atau pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, tidak salah statement ini. Tidak mendoakan orang yang sudah mati. Dia ayah kita ke, ibu kita ke, suami kita ke, anak kita, cukup di rumah. Sudah betul dah itu. Tapi adanya tambahan, untuk apa ziarah kubur? Apa yang ada dalam kubur? Itu juga tidak boleh. Itu juga tidak boleh. Sebab Nabi SAW berapa banyak menyebut, fazuruha fa innaha tuzakkirukumul maut. Ziarahlah kubur, karena ziarah kubur mengingatkan kamu kepada kematian. Kita baru belajar dalam buku Akidah 2. Apa dia Akidah 2? Tentang kubur. Bila ziarah kubur ada dua kegunaan. Pertama, berguna untuk visitor yang ziarah, yaitu membuat dia ingat mati. Dan yang kedua, untuk mazur. Mazur maknanya orang yang diziarahi. Dia akan dapat faedah dengan ziarah kita. Karena di atas kubur kita berdoa, ya Allah, jadikanlah kuburnya bagaikan taman-taman syurga. Jangan kau jadikan kuburnya bagaikan kawah-kawah api neraka. Ya Allah, ampunkanlah dosanya. Ya Allah, terimalah amal salehnya. Ya Allah, gantikanlah untuknya pasangan yang lebih baik dari sebelumnya, rumah yang lebih baik daripada sebelumnya. Tak boleh kata itu tak ada gunanya. Dia berguna. Jangan kita sampai menafikan itu. Menasihatinya supaya berdoa kepada si mati dimanapun sampai insya-Allah. Tapi jangan sampai menafikan tidak ada faedah ziarah kubur. Wallahu a'lam. Yang keempat, Pak Uday, sujud sahwi lebih afdal dilakukan sebelum atau selepas salam? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz ada sebut di dalam buku Ustaz pedoman sujud. Sujud ada 4 jenis dalam Islam. Sujud dalam salat yang menjadi rukun, salat fardu ke salat sunat, sujud itu namanya sujud dalam salat. Ada namanya sujud syukur karena dapat nikmat atau terhindar dari malapetaka, sujud syukur. Ada namanya sujud tilawah
Karena membaca ayat-ayat tertentu kita disuruh sujud. Sujud sajadah boleh, sujud tilawah boleh, dan terakhir sujud sahwi. Sujud sahwi ialah karena kita ragu-ragu dalam bilangan rakaat atau tertinggal dengan satu sunat ab'ad yang sangat digalakkan. Seperti umpamanya terlupa duduk tasyahud awal. Itu sunat. Tapi karena sunat itu sangat ditekankan, kita sujud sahwi. Nah, cara sujud sahwi ada dua yang pernah dilakukan oleh Nabi. Kadang-kadang sebelum salam, kadang-kadang sesudah salam. Kata para ulama, kedua-duanya boleh. Cuma yang paling tepat, mana-mana sujud sahwi yang Nabi lakukan sebelum salam karena sebab-sebab tertentu, sebab-sebab itu tu buat sebelum salam. Mana pula sujud sahwi yang Nabi lakukan setelah salam disebab-sebab tertentu, nah bila kita melakukan perkara tersebut, kita lakukan pula sesudah salam. Terlalu panjang bila kita tidak jelaskan, sila baca buku kecil saja, iaitu Pedoman Sujud. Pak Ustaz, saya Nur dari Petaling Jaya. Saya dah lama mengikuti kuliah-kuliah Ustaz. Alhamdulillah, banyak ilmu bermanfaat yang saya perolehi. Alhamdulillah. Saya ingin mohon sedikit pencerahan tentang isu ini. Bila kita berkongsi serba sedikit ilmu yang kita pelajari dari kawan-kawan. Saya ulangi. Bila kita berkongsi serba sedikit ilmu yang kita miliki, yang kita pelajari kepada kawan-kawan, ada pula yang berkata, baru belajar sedikit, dah hendak berkongsi dengan orang lain, macam banyak sangat ilmu. Bagaimana reaksi kita, Ustaz, bila berhadapan dengan orang-orang yang sebegini? Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat, di sinilah kelemahan kita. Di sinilah kekurangan kita. Setiap kita ingin supaya beruntung dan tidak merugi di hadapan Allah. Khasnya nanti setelah mati. Betul tak? Semua kita ingin beruntung, tidak mau rugi. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala sebut, sesungguhnya seluruh manusia dalam kerugian kecuali mereka yang ada 4 sifat. Dalam surat Wal Asri, illal ladzina amanu, mereka yang ada iman. Wa amilus salihati, yang mengamalkan apa yang mereka imani. Wa tawasaw bil haq, dan berpesan-pesan menyampaikan apa yang dia telah tahu dan amal kepada orang lain. Dengan bahasa lain dakwah. Wa tawasaw bis sabr, hendaklah dia sabar. Ustaz selalu ulang perkara ini. Syarat pertama mesti ada iman. Dan iman ini barulah sempurna bila ada knowledge, bila ada 3 jenis knowledge. Iman, ma'rifatullah, kenal Allah, kenal Nabi, kenal selok-belok agama. 3 ilmu utama ini. Kenal Allah melalui al-asma'ul husna, melalui tafsir Quran atau melalui ayat-ayat Allah. Lalu kita imani. Tidak cukup tambah ilmu lalu kita amalkan secara pribadi. Tak cukup. Ada 2 lagi. Bukan ustaz yang cakap, Allah yang cakap. Wa tawasaw bil haq. Awak kena sampaikan pada orang lain. Nah, pertanyaannya, apa yang perlu kita sampaikan? Yang perlu kita sampaikan apa yang kita sudah tahu, apa yang kita sudah imani, lalu kita pula amalkan secara pribadi. Wa amilus salihat. Bukan maknanya semua yang kita mesti
Semua Islam ini kita kena sampaikan pada orang lain. Itu sebabnya kata ulama tafsir, dakwah itu dia terletak pada third step. Langkah ketiga. Step yang ketiga. Maknanya, jangan berdakwah kalau awak tidak ada ilmu, tak ada iman. Jangan berdakwah lagi apabila ilmu awak itu belum awak amalkan. Nah sekarang, Nur dah ada iman, amal. Apalagi dah mendengar majlis ilmu sekian lama. Ustaz yakin Nur juga telah amalkan secara pribadi. Nur wajib sampaikan. Komen-komen orang tersebut abaikan saja. Sebab itu komen syaitan. Syaitan insan. Dia tak tahu ini. Dia pasti tak tahu tafsir surat Wal Asri. Cuma kepada Nur yang bertanya khasnya juga kepada para pemirsa sekalian. Bila kita cuba menyampaikan, kita akan dapat bukan saja sanjungan, kita share, kita akan dapat sanjungan dari kawan-kawan juga yang akan menamplak kita seperti contoh tadi, alah baru sedikit ilmu sudah hendak cuba sampaikan. Di sini perlunya watawasaw bisabri, sabar. Jangan marah. Itu sebabnya di dalam Al-Quranul Karim dalam surat Al-Furqan Allah sebut, jangan kamu layan terhadap orang-orang yang jahil. Jangan berdebat, tak ada guna. Orang jahil. Cuma ingatan Ustaz, ketika kita sampai ke third step, menyampaikan, yang kita sampaikan hendaklah apa yang kita tahu, yang kita amalkan. Jangan sampaikan apa yang kita tak tahu. Oleh sebab itu, Ustaz tidak setuju. Macam mana nak buat dakwah, Ustaz? Saya tak ada ilmu. Bohong. Awak tak tahu ke? Salat itu wajib. Awak sudah laksanakan belum salat itu secara pribadi? Sudah, Ustaz. Saya tahu itu wajib. Mengapa awak tak sampaikan? Padahal awak dah tahu, awak amalkan. Sampaikan. Awak tahu tak bahawa zina itu haram dan awak sendiri tidak melakukannya? Awak tahu ada kawan-kawan awak yang terlibat dengan LGBT. Mengapa awak tidak tegur mereka? Yes. Macam itu. Memang dakwah ada rukun, ada syaratnya. Mungkin terlalu panjang bila kita nak bahas. Pak Ustaz, saya, Puan Talha, ingin bertanya bagaimana cara yang betul mengamalkan zikir Al-Asma'ul Husna. Macam mana nak mengamalkan cara yang betul zikir Al-Asma'ul Husna? Ada pandangan mengatakan nama-nama Allah Al-Asma'ul Husna bukan untuk dizikirkan mengikut bilangan tertentu atau setakat dibaca secara berlagu. Sebagai contoh, bolehkah kita berdoa menyebut Ya Razak 100 kali? Lalu kita pun berdoa. Atau cukup dengan berdoa Ya Allah, Ya Razak, baru mendoakan kurniakan aku rezeki yang berkat di dunia dan di akhirat. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, tadi kita dah baca ayat Quran 180 dari surat Al-A'raf. Walillahil asma'ul husna fad'uuhu biha. Allah memiliki nama-nama yang baik. Oleh sebab itu, berdoalah, fad'uuhu biha, berdoalah, memohonlah kepada Allah dengan menyebut nama-nama tersebut. Kita sudah belajar tentang kaedah nama-nama Allah, kaedah sifat-sifat Allah dalam Al-Asma'ul Husna. Cara yang paling baik, kita minta rezeki, panggil Ya Razak, Ya Razak, Ya Razak. Tak ada ketentuan mesti 100 kali. Ya Razak, Ya Razak, 3 kali pun dah cukup. Sekali pun dah cukup. Urzuqni.
Minta dikasihani dan sayangi. Panggil Ya Rahman, Ya Rahim. Sebab itu maknanya yang maha pengasih lagi maha penyayang. Minta dilembutkan hati. Panggil Ya Latif, Ya Latif. Lembutkanlah hatiku. Oleh sebab itu, setengah-setengah buku Asma'ul Husna yang tipis kadang-kadang, siapa baca Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, sekian ratus kali, niscaya dia akan jadi orang yang lemah lembut. Siapa yang membaca ini, Ya Razak, Ya Razak, dia akan dapat rezeki. Yang paling baik, sebut nama Allah dulu, kemudian baru diikuti dengan permintaan. Ini yang kita panggil dengan tawassul masyru'. Tawassul yang dibolehkan, digalakkan oleh agama kan ada 4. Pertama-tama sekali, bertawassul dengan menyebut terlebih dahulu nama-nama Allah. Ya Syafi, Ya Qadir, Ya Jabbar. Wahai Allah yang Maha Berkuasa, angkatkanlah COVID-19 ini dari negeri kami. Boleh. Sebab ada kaitannya dengan kekuasaan Allah. Demikian penjelasan daripada Ustaz. Assalamualaikum Pak Ustaz. Betulkah amalan membaca surat Al-Mulk pada setiap malam boleh kita mula dilakukan bermula dari maghrib? Yang datang dari Nabi dalam hadis disebut, Nabi selalu membaca surat Al-Mulk itu sebelum beliau tidur. Pertanyaan, boleh tak kita mula dari maghrib, habis salat maghrib? Menurut pandangan Ustaz boleh, sebab itu juga malam. Dan Nabi punya amalan, beliau cepat tidur setelah Isya. Tidaklah sampai larut malam. Itu amalan Nabi SAW supaya beliau boleh beribadat dengan panjang nanti pada tengah malam atau sepertiga akhir malam. Jawabnya boleh. Assalamualaikum Pak Ustaz. Apa pandangan Pak Ustaz tentang perkara ini? Mohon pencerahan dari Pak Ustaz. Saya setiap hari mengikuti kuliah online Pak Ustaz. Saya Haji Andi Sapli dari Sarawak. Masya Allah. Hadirin dan hadirat, yang ditanya oleh Andi ini adalah bila kita hendak salat, kita sebaiknya membaca ayat 97 dan ayat yang ke-98 dari surat Al-Mu'minun. Surat Al-Mu'minun ayat 97 dan 98. Coba dengar bacaannya. Wa qur rabbi a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qur rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Dua ayat ini ditanya oleh Haji Andi Sapli dari Sarawak. Betulkah Ustaz, bacaan ini bagus dibaca supaya kita terhindar dari gangguan syaitan ketika kita salat? Bunyi ayatnya, Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Yang artinya, ya Tuhanku, aku berlindung kepada Engkau daripada bisikan syaitan dan daripada kehadirannya ketika aku dalam salat. Hadirin dan hadirat, khasnya Haji Andi Sapli. Selain bacaan ini, juga kita selalu dengar imam membaca surat An-Nas. Mereka baca dulu qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, baru
Allahu Akbar. Kedua-dua bacaan ini sama ada Al-Mu'minun 97 98 tadi atau Qul a'udzu birabbin nas tidak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Memang kita memohon kepada Allah supaya dihindarkan daripada gangguan syaitan. Cuma ada satu riwayat dari Imam Ahmad. Ustaz pernah baca, kita digalakkan kalaupun minta perlindungan dari gangguan syaitan dengan menyebut A'udzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Aku berlindung kepada Allah yang Maha mengetahui lagi Maha mendengar daripada bisikan syaitan, gangguan syaitan. Yang itu ustaz ada. Tapi membaca Qul a'udzu birabbin nas atau dua ayat dari surah Al-Mu'minun 97 98, minta maaf ustaz tak pernah jumpa selama pengajian ustaz Nabi yang suruh berbuat demikian. Tak. Mungkin lebih baik kalau kita baca saja A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kerana kita minta, sebab hadirin dan hadirat, Nabi ada menyebut syaitan yang mengganggu kamu dalam salat itu namanya khizab. Khizab. Khizab adalah nama syaitan yang kerjanya mengganggu kita dalam salat. Sehingga kita kadang-kadang ragu bilangan rakaat, kadang-kadang lupa ini, lupa itu syaitan yang mengganggu itu namanya khizab. Oleh sebab itu, bila kita memohon perlindungan daripada Allah, dianggap wajar-wajar saja. Dan cara memohon perlindungan kepada Allah dari gangguan syaitan yang paling popular, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Atau yang lebih tepat, sebagaimana yang disebut tadi, A'udzubillahi samiil alim minasyaitonirrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Daripada godaannya, dari bisikannya, daripada hembusannya. Allahu a'lam. Sila baca buku fiqh. Nah, terakhir pertanyaan melalui WhatsApp. Pak Ustaz, ini Laila minta pencerahan dari Pak Ustaz. Anak-anak bertanya. Lalu saya pun explain. Briefly. Saya coba, tapi saya sendiri takut silap dalam menjawab kepada anak-anak. Pertama sekali pertanyaan anak-anak kepada saya, kata Laila, bolehkah kita sedekah Al-Fatihah pada diri kita? Saya coba jawab, macam tak logik. Rasa macam tak logik, Ustaz. Bukankah bila kita baca, automatically kita akan dapat pahala? Jadi, why tidak sedekah Fatihah pada diri? Yes. Jawaban Puan Laila sudah betul lah tu. Ditambah pula, tidak pernah datang dari Nabi SAW. Apabila bangun tidur ke, atau bila-bila, hendaklah kamu sedekahkan Al-Fatihah pada dirimu. Tak pernah datang ajaran dari Nabi Muhammad SAW. Tak pernah datang. Siapa yang ingin supaya dirinya ini selamat, bila hendak keluar rumah, baca Bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Bila ingin selamat dari gangguan syaitan, bila hendak tidur, baca Ayatul Kursi. Baca 3 Qul. Bila ingin terhindar daripada syirik, amalkan dan bacakan Qul ya ayyuhal kafirun. Bila diri ini ingin agar dimasukkan ke dalam syurga, jangan lupa amalkan Ayatul Kursi setiap salat fardu. Bukan dengan cara hadiahkan Al-Fatihah. Itu satu.
tidak pernah datang dari Nabi. Ingat ya, Islam is not religion, but Islam is the way of life. Islam bukan setakat agama, tapi Islam adalah cara hidup. Cara hidup yang macam mana? Cara hidup sebagaimana yang disuruh oleh Allah dan Rasul. Jangan reka-reka cara baru. Apa yang Allah suruh, apa yang Rasul suruh. Jika kita tidak buat, tak terbuat. Ini kita pula tambah-tambah yang tidak ada dalil dan dasarnya. Ingat ya, Islam, agama dalil, agama hujah. Bukan agama dengar-dengar begitu saja. Sebagai orang yang intelek, sebagai orang yang berpendidikan, kita selalu sebut, show me the proof. Bawa dalil. Kalau cakap awak itu betul, cobalah tanya kepada kawan yang suruh hadiahkan. Mereka tidak akan mampu bawa dalil, sama ada dari Quran atau hadis Nabi, menyuruh supaya hadiahkan Al-Fatihah untuk diri sendiri. No. Salah-salah boleh bawa dosa. Kalau mendakwa itu Nabi yang suruh. Bukan begitu cara kita tidak memelihara diri. Pelihara diri, patuhi Allah, suruhan Allah buat, suruhan Rasul buat, larangan Allah jauhi, larangan Rasul jauhi. Selamat insya-Allah. Anak-anak terima banyak WhatsApp, message dan videos. Itu karena ada memang posting yang menyebut amalan tersebut. Tapi sayangnya, satu hadis pun tak dibuat, tak dibawa. Tolong abaikan saja bila dapat posting seperti itu. Pertanyaan yang kedua dari anak saya, Pak Ustaz. Bila kita meninggal dunia, kita dikebumikan. Dalam kubur, Munkar wa Nakir akan datang. Bila kita tak boleh jawab, malaikat will pukul us. Malaikat Munkar wa Nakir akan pukul kita bila tak dapat jawab. Tadi kita dah bahas dah dengan panjang lebar. Malah kita dah bahas dah 3 minggu yang lalu. Bila pertanyaan, siapa Tuhanmu? Apa agamamu? Siapa nabimu? Dapat dijawab, kita akan dapat 6 ganjaran. Bila tak dapat jawab, kita akan dapat 4 siksaan. Terlalu panjang bila Ustaz tidak jawab. Tolong baca. Tolong baca. Laila suruh anak baca buku ini. Jawaban tepat menghadapi soalan kubur. Semuanya ada dalil dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, pertanyaan berikutnya. Malaikat akan pukul kita dalam kubur satu kali sajakah? Atau akan terus ditanya berkali-kali dan disiksa hingga hari kiamat? Pertanyaan tadi sekali saja. Permulaan. Orang beriman, dia akan boleh jawab. Selanjutnya dia akan nikmat. Dia akan dapat nikmat kuburan. Dihamparkan permaidani tebal, diterangi dengan cahaya gemerlapan, diluaskan kuburannya seluas-luasnya. Itu antara lain ganjaran bagi orang yang dapat menjawab soalan Munkar wa Nakir. Terus menerus sampai hari kiamat. Tapi sebaliknya, yang fail, yang gagal menjawab soal Munkar wa Nakir tadi, dia hanya jawab, aku tak tahu, aku tak tahu. Dia akan diazab. Bukan sekali pukul.
pukul terus-menerus sampai hari kiamat. Hari kiamat umpamanya 100 tahun akan datang, umpamanya 100 tahun dari dia mati, terus-menerus tiap hari. Mana dia boleh lari daripada kuburan? Allah berfirman dalam surat Al-Mu'minun ayat 15 dan 16. Innakum lamayitun summa innakum yaumal qiyamati tub'atsun. Apa maknanya? Bila kamu dah mati, bila kamu sudah mati, hanya pada hari kiamat kamu baru dibangkitkan. Maknanya, sejak dia mati hingga kiamat, dia berada di mana? Di alam barzakh, di alam kubur. Dan dalam kubur ada dua keadaan. Tergantung siapa yang masuk. Siapa yang masuk, orang yang beriman dan dia boleh jawab semua soalan Munkar wa Nakir, dia akan mendapat nikmat kubur. Siapa yang masuk itu orang-orang yang tidak beriman, tidak dapat jawab soal Munkar wa Nakir, dia akan diazab terus menerus sampai hari kiamat. Itu sebabnya kita disuruh supaya minta. Jangan lupa kata Nabi, minta sebelum salam, setelah tahiyat akhir, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabil nar. Ya Allah, lindungilah aku daripada azab kubur dan azab api neraka. Azab kubur beza, azab neraka beza. Azab kubur dalam kubur, azab neraka nanti setelah kiamat. Setelah timbang menimbang amalan, baru masuk neraka. Di situ baru azab neraka. Itu sebabnya kita minta bukan saja dilindungi dari azab neraka, tapi juga dari azab kubur. Maknanya azab kubur itu wujud. Ada yang kata siksa satu kali, bila tak boleh jawab. Tapi siksa satu kali, macam azabnya akan terasa sehingga hari kiamat. Yang betul, dia azab, bahasa kita, dibelasah terus. Dengan rantai besi lagi. Disebut. Ada yang mengatakan kejahatannya itu dalam bentuk ular yang akan mematuknya, yang akan melilitnya. Terus menerus sampai hari kiamat. Itu yang betul. Bukan sekali. Pertanyaan kedua, adakah kita atau roh will be in the kubur or will be brought up some way while waiting for kiamat? Sebagaimana Ustaz sebutkan tadi, setelah kita mati, nyawa dicabut, roh Allah akan masukkan balik dalam jasad kita yang mati. Baru ditanya. Macam mana tidak tanya bila jasad saja? Dalam keyakinan kita, roh akan dikembalikan. Kemudian dia merasakan sakit. Macam mana merasa sakit kalau hanya badan saja? Mestilah ada roh. Tapi keadaan di sana kita tak dapat bayangkan. Kehidupannya di alam kubur tak sama dengan kehidupan di alam dunia. Itu jawaban Ustaz melalui pertanyaan WhatsApp. Nah, sekarang Ustaz ingin berpindah dari pertanyaan Facebook, iaitu, Pak Ustaz, bagaimana cara anda bawa bekal jawapan sebentar itu, ya Ustaz, sedangkan kelekaan lebih kuat? Hadirin dan hadirat, Ustaz boleh jawab pertanyaan ini berdasarkan ayat 179 surat Al-A'raf. Kalau tadi surah Al-A'raf ayat 180, Allah memiliki nama-nama yang baik, memohonlah kepada Allah dengan menyebut nama-namanya. Satu ayat sebelum itu, 179, apa kata Allah? Walaqad zara'na li jahannam katsiran minal jinni wal ins. Kami akan lemparkan dalam neraka Jahannam kebanyakan, majoriti jin dan manusia. Jin dan manusia macam mana?
Lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka punya akal, mereka punya hati, tak mau fikir tentang kebesaran Allah. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Mereka diberi oleh Allah mata, tak mau lihat akan kebesaran Allah, tak ambil iktibar. Walahum adhanun la yasma'una biha. Allah beri dia telinga, tak mau disyukuri nikmat pendengaran, tak mau dengar ceramah agama, tak mau dengar nasihat. Coba kita tengok sifat orang kafir pada awal surat Al-Baqarah. Apa kata Allah sifat orang kafir yang akan dihumban dalam api neraka? Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sesungguhnya orang-orang kafir itu sama saja bagi mereka. Diberi ingat atau tak diberi ingat, tetap saja tak mau percaya. Itu sifat orang kafir. Orang yang beriman jangan punya sifat macam itu. Puas ustaz-ustaz sampai berbuih mulutnya menyampaikan kebenaran, tapi dia buat aja. Tak ada kesungguhan. Nah, perbekalan itu senang saja sebenarnya. Gunakan panca indera untuk mentaati Allah. Sebab bagi orang yang ada akal tak mau fikir kebesaran Allah, ada mata tak mau lihat akan kehebatan Allah, ada telinga tak mau dengar ayat-ayat Allah. Apa kata Allah dalam ayat itu? Ulaika kal an'ami bal hum adall. Mereka bagaikan binatang, malah lebih sesat dari binatang. Allah katanya, bukan Abdullah kata. Allah kata, lebih sesat dari kambing, kerbau, onta. Ulaika humul ghafilun. Mereka lah orang yang lalai. Betul? Apa yang ditanya tadi? Kita sekarang ini dalam keadaan lalai. Kelekaan sama kan dengan lalai. Lalai apa sebab? Syaitan yang suruh kita lalai. Tiba-tiba innalillah. Tak ada guna menyesal. Islam, Allah akui. Manusia memang ada sifat lalai. Sehingga mereka tidak buat suruhan, jauhi larangan. Tapi Islam selalu memberi peluang. Tobat. Tobat maknanya balik ke pangkuan ilahi. Yang tak salat, salat. Yang minum arak, berhenti. Yang dedah aurat, tutup aurat. Mula sekarang. Yang dedah aurat di khalayak ramai. Confident ke bila keluar rumah itu akan balik lagi? Tak. Boleh mati, accident, dalam keadaan aurat terdedah. Jawablah nanti pertanyaan mukar wa nakir dalam kubur. Nah, sebelum terlambat, tobat kepada Allah. Sebab dalam Islam, tobat hendaklah didahulukan dari ibadat. Lihat ayat 112 surat At-Taubah. At-taibun al-abidun al-hamidun. Orang yang bertobat, orang yang beribadat, orang yang memuji Allah. Tobat disebut dahulu. Kembali ke pangkuan Allah. Yang kedua, Pak Ustaz, apabila kita berdoa untuk pengampunan kedua ibu bapa kita, adakah juga termasuk untuk kedua datuk dan nenek kita? Karena nenek telah memelihara dan mendidik kita dari kecil hingga dewasa, karena ibu telah meninggal dunia sejak saya kecil lagi. Allahu Akbar. Bagus pertanyaan. Dalam Islam, ini yang kita perlu ingat. Bila disebut, bila mati anak cucu Adam, semuanya terputus kecuali 3. Sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat, dan anak saleh yang mendoakannya. Maksud anak di sini bukan anak secara direct, anak Abdullah bin Yasin.
bukan Muhammad Yasin, ayah ustaz saja yang akan dapat pahala setiap amal saleh yang anaknya buat. Ustaz ada anak 5 orang, termasuk dalam makna anak. Anak maknanya anak directly, generasi pertama, anak dari anaknya, anak dari anak-anaknya, anak, cucu, cicit, semua ke bawah itu bila dia melakukan amal saleh, bukan saja ayahnya dapat, atuknya dapat, nonyangnya dapat, ke atas, ke atas, ke atas. Itu sebabnya apabila kita memohon kepada Allah, Rabbighfirli wa liwalidayya, ya Allah ampunkanlah dosaku dan dosa kedua ibu bapakku, bukan ibu bapa direct saja, ibu bapa ayah, ibu bapa ibu, semuanya termasuk di dalam doa Rabbighfirli wa liwalidayya. Termasuk. Begitu kaedah dalam bahasa Arab yang dijelaskan oleh Syekh Nasruddin Albani, salah seorang ulama tafsir, tentang makna walad. Walad bukan anak satu generasi, anak ke bawah, ke bawah, ke bawah. Itu sebabnya apabila kita dulu lalai mendidik anak, sekarang baru sadar, rebut peluang untuk didik cucu, didik cicit. Sebab semua yang cucu cicit buat, dapat pada opahnya, dapat kepada datuknya. Begitu penerangan dari Ustaz. Yang ketiga, benarkah kisah tentang kelebihan nisfu Sya'ban adalah datang dari dakwaan fahaman Syiah yang ingin mengelirukan umat Islam? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Ustaz tidak berani mengatakan perayaan nisfu Sya'ban itu dari Syiah. Ustaz tidak ada maklumat itu. Tapi Ustaz boleh jawab. Tidak ada hadis sahih yang mengkhaskan nisfu Sya'ban. Apalagi diikuti dengan amalan-amalan baca Yasin 3 kali, baca atau lakukan salat pada malam nisfu Sya'ban dengan ketentuan ini, surah ini. Tidak pernah datang dari Nabi SAW. Cuma seingat Ustaz apa yang ada di dalam hadis, pada malam nisfu Sya'ban Allah akan turun ke langit dunia. Pada malam nisfu Sya'ban Allah akan turun ke langit dunia. Nabi ada sebut. Tapi kita jangan lupa, dalam hadis sahih yang lain riwayat Imam Bukhari, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah turun ke langit dunia setiap malam. Bukan malam nisfu Sya'ban saja. Tidak salah malam nisfu Sya'ban itu kita beribadat. Kita memang disuruh beribadat kepada Allah setiap malam pun, termasuk malam nisfu Sya'ban. Tapi jangan kita anggap malam nisfu Sya'ban itu ada specialnya. Tak. Walaupun Nabi Muhammad ada menyebut Allah turun di malam nisfu Sya'ban ke langit dunia, tapi hadis sahih yang lain menyebut Allah turun setiap malam. Itu penjelasan dari Pak Ustaz. Yang keempat, Ustaz, adakah golongan ilmu kalam berpegang kepada ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah? Dan terdapatkah pandangan dari 4 mazhab tentang ilmu kalam? Terima kasih. Hadirin dan hadirat, seperti Ustaz sebut sebelum ini, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada 73 puak, hanya satu saja yang akan selamat. 72 daripadanya masuk neraka.
Begitu jelas dalam hadis Nabi. Wasataftariqu ummati ala salasin wa sab'ina firqah. Sintani wa sab'una fil nar wa wahidah fil jannah. Umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka. Kecuali satu. Ketika ditanya, "Man hum ya Rasulullah?" Siapa puak yang satu itu? Nabi jawab, "Ma ana alaihi wa ashabi." Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Dan sahabat yang paling utama diikuti adalah Khulafaur Rasyidin. Selain sahabat-sahabat yang lain. Yang paling utama Muhajirin dan Ansar. Dan yang paling utama dari Muhajirin dan Ansar, Khulafaur Rasyidin. Sebabnya Nabi berpesan pada akhir hayatnya, siapa di antara kamu yang panjang usianya akan banyak lihat perbalahan dalam urusan agama. Kalau kamu ingin selamat, ikutlah sunnahku dan Khulafaur Rasyidin. Hanya saja, Ahlus Sunnah terbagi dua. Ada yang akidah mereka itu mendekati akidah Rasulullah dan para sahabat, merekalah yang dipanggil dengan salafus salih. Dan Nabi pernah sanjung golongan ini. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Khairun nasi qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Manusia yang paling baik adalah mereka yang hidup sekurun denganku, kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Inilah yang dipanggil dengan salafus salih. Ada lagi yang satu lagi Ahlus Sunnah juga, tapi khalaf, bukan salaf. Salaf yang dahulu 3 kurun pertama, khalaf ini 3 kurun selanjutnya. Nah, bila ditanya 4 mazhab itu, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Syafi'i, Hambali, mereka termasuk salaf tak? Yes, mereka termasuk salaf. Cuma sayangnya kita hanya jadikan 4 mazhab itu dalam bab fiqh. Sebenarnya mereka juga dalam hal akidah, mereka Ahlus Sunnah wal Jamaah yang salaf. Ustaz buat contoh. Imam Syafi'i sajalah termasuk salaf atau bukan? Lahir 150, meninggal 204. Betul tak? Masih lagi dalam lingkungan 300 tahun pertama? Yes. Nah, ingin tahu macam mana akidah 4 mazhab itu? Baca buku Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 3. Macam mana akidah? Imam Asy-Syafi'i termasuk yang sangat anti dengan ilmu kalam. Sampai kata beliau, siapa yang berwasiat meninggalkan buku-buku, kitab-kitab untuk dihadiahkan kepada perpustakaan pada masjid, lalu satu di antara buku itu tentang ilmu kalam, keluarkan buku tentang ilmu kalam itu, sebab dia tidak termasuk ke dalam wasiat. Sampai begitu kata Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Sila baca buku Ustaz Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 3. Yang Ustaz sebut di sini bahagian apa? Dia terletak pada bahagian yang ke-10, iaitu akidah imam yang 4, Abu Hanifah, Malik, Syafi'i, Imam Ahmad ibnu Hanbal. Yang kita umat Islam di Nusantara ini ambil fiqhnya, bukan akidahnya. Namun demikian, Ustaz ingin berpesan, yang salaf jangan kafirkan khalaf,
Lebih-lebih lagi yang khalaf. Jangan kafirkan yang salaf. Sebaiknya kita saling menghormati. Tapi kita ada pilihan. Kalau pada ustaz ditanya, ustaz akan pilih salaf punya akidah. Sebab mereka pernah mendapat sanjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam buku ini ustaz sebut siapa itu Syiah, siapa itu Khawarij, siapa itu Mu'tazilah, Qadariyah, Jabariyah, Qadianiyah, semua ada di sini. Sila baca. Pak Ustaz, pertanyaan berikutnya. Yang kelima, apakah akibat bantu memviralkan bahan yang jelas syirikkan Allah Azza wa Jalla? Apakah penerima bahan itu dianggap berdosa jika ia turut viralkan bahan tersebut walaupun tujuannya adalah memberi amaran? Ini berkaitan video ajaran sesat Melayu Ibu Yati. Ustaz tidak begitu tahu Ibu Yati ini, kononnya ajarannya sesat, ajaran sesat Melayu Ibu Yati. Hadirin hadirat, Ustaz hanya jawab secara ringkas saja. Ayat 2 surat Al-Maidah pada bahagian akhirnya, wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Bertolong-tolonglah kamu dalam hal takwa dan kebaikan. Dan jangan sekali-kali kamu bertolong-tolongan dalam perkara dosa dan permusuhan. Oleh sebab itu, bila kita dapat WhatsApp atau Telegram yang baik-baik belaka, kita viralkan, kita dapat pahala. Tapi bila perkara itu nyata-nyata syirik atau sesat atau bid'ah, kita viralkan, kita juga akan dapat share dosa tersebut. Ini sangat jelas dari penjelasan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa menganjurkan suatu kebaikan lalu orang tersebut melaksanakan kebaikan yang dia ajar, dia akan dapat pahala sebagaimana orang itu melakukan kebaikan. Demikian juga sebaliknya, siapa yang menyebarkan sesuatu kesesatan, lalu kesesatan yang dia sebarkannya itu diamalkan oleh orang yang dia sebarkan, dia juga akan dapat dosa sama dengan tidak dikurangi sedikit pun. Cukuplah ayat tersebut dengan hadis sahih menjadi dasar kita. Apalagi Nabi pernah mengingatkan, hadis-hadis Nabi ini tak boleh disebarkan sesuka hati. Kalau kita tak pastikan hadis itu sahih. Apa kata Nabi? Dalam hadis mutawatir dan sahih, man kadzdzaba alayya muta'ammidan faqad falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa yang sengaja menyebarkan hadis palsu, aku tak kata, dia sebut aku kata, disebarkannya, suruh dia siap-siap untuk masuk neraka. Hadis sahih lagi mutawatir. Takut kita. Sebabnya sebelum kita sebarkan, kita pastikan dulu dari guru-guru kita, khasnya mereka yang pakar dalam hadis. Yang keenam, persoalan saya Pak Ustaz, kita sering menemui video-video tentang amalan sesat, bid'ah dan syirik yang tersebar di dalam media sosial. Apakah hukum menyebarkan semua video-video itu jika niatnya adalah untuk mendidik? Okey, hampir sama dengan pertanyaan di atas. Atau sebaliknya, adakah ia dianggap berdosa karena mempromosikan semula tanpa kita sadari? Mohon pencerahan Pak Ustaz, jazakallahu khairan. Soalan ini ada sedikit persamaan dengan soalan Puan Halimatun di atas. Okey, begini. Kata ulama hadis, bila kita tahu hadis itu palsu, bila kita tahu hadis itu hadis yang dhaif, boleh kita sebarkan, tapi dengan syarat. Kita sebarkan sambil kita ikuti
dengan mengatakan hadis ini palsu. Supaya orang lain tahu bahwa itu hadis palsu agar dia tidak sebarkan. Sebagai contoh, hadis Yaumul Arbi'a Yaumun Nahsin. Hari Rabu adalah hari nahas, hari sial. Itu hadis palsu. Barangkali ini agaknya kaitannya mengapa bulan Safar, hari Rabu terakhir kita perlu mandi Safar. Waladuz zina la yadkhulul jannah. Anak zina tak akan masuk syurga. Hadis palsu. Nah, kalau kita sebarkan dengan tujuan untuk memberi peringatan bahwa itu palsu, tak mengapa. Malah disuruh. Begitu juga kata para ulama hadis. Hadis daif. Boleh kita sebut, tapi dengan syarat. Hadis itu daif. Sebagai contoh, as-sakitu anil haq syaitanul akhras. Orang yang mendiamkan diri dalam perkara kebenaran, dia adalah syaitan bisu. Hadis itu daif. Kalau daif, katakan daif. Jangan disebarkan tanpa menyebut ianya adalah daif. Jadi kembali kepada pertanyaan, kalau tujuan kita sebarkan dengan memberitahu bahwa itu palsu atau sesat, tak mengapa. Sebab itu termasuk ke dalam nahi mungkar. Yang ketujuh, soalan Ustaz. Assalamualaikum, terima kasih senantiasa sabar mengajar kami yang tidak tahu banyak ini. Soalannya Ustaz, Allah turun sepertiga akhir malam. Bagaimana hendak mengira sepertiga malam itu? Adakah dekat hendak subuh termasuk sepertiga malam? Yes. Bagus pertanyaan. Ustaz pernah sebut. Bahasa Arab ini sangat dekat dengan English berbanding Arab Melayu. Ustaz buat contoh tentang malam. Barangkali kita yang biasa dengan English, ada namanya evening, ada namanya midnight, ada namanya dawn. Minta maaf kalau pronunciation Ustaz kurang tepat. Bahasa Arab juga macam itu, yang namanya masaan, yaitu setelah asar itu sampai jam 9. Itu masaan. Betul tak Englishnya namanya evening? Kita Melayu, maghrib saja kita dah katakan malam. Betul malam, tapi malam itu terbagi 3. Malam pertama itu, sejak maghrib hingga jam 9, jam 10, namanya masaan, evening. Jam 10 hingga jam 3 atau jam 2, jam 3, itu namanya midnight. Bahasa Arabnya nisful lail. Kalau nisfu Ramadan tadi pertengahan Ramadan, nisful lail tengah malam. 11, 12, 1, 2 itu tengah malam. Jam 2, 2:30, jam 3 hingga subuh itu namanya sahur. Sahur. Sahur bahasa Arab adalah nama timing, bukan nama makan. Sebab itu bila makan jam 4 namanya makan sahur. Kalau tidak salah di dalam English DAWN. Ustaz tak pasti pronunciation-nya macam mana, dawn atau macam mana, tapi begitulah nak beritahu sepertiga akhir malam itu adalah bermula jam 3 hingga subuh. Bangun jam 4 boleh, jam 5 boleh, 5:30 boleh. Apalagi pada hari ini, betul tak subuh je 6:15? Boleh. Dan jangan kata heran. Sepertiga akhir malam di Malaysia, jam 4 umpamanya pagi, di bumi lain, di Kanada sebagai contoh, itu jam 4 petang. Sebab selisih antara Malaysia dengan Kanada 12 jam. Sepertiga akhir malam di Kanada, itu petang kita di sini. Dan itu tidak mustahil bagi kerja Allah.
Wallahu a'lam. Yang ke-8, soalan Ustaz, apabila kita berdoa atau berkata-kata dengan Allah, mana lebih bagus kita bahasakan diri kita? Adakah saya atau aku? Mana yang Allah lebih suka? Hadirin dan hadirat, mana-mana istilah boleh. Allah faham. Yang kurang dirasakan beradab ini adalah di kalangan kita. Itu pun tak sama antara belahan bumi dengan belahan bumi yang lain. Jangankan antara kita dengan barat. Anak bercakap dengan ibu bapa dengan I boleh saja. Tapi kalau kita di Asia ini gunakan istilah aku, dah kasar. Sama ada kita sebut saya atau sebut nama. Nah, kita sesama kita pun di bumi Nusantara ini, kalau orang di Jakarta istilah aku itu biasa saja. Yang kita pula kalau di Malaysia barangkali aku itu agak menunjukkan kekasaran. Tapi untuk Allah, mana-mana istilah aku ke, saya ke, ana ke, barangkali Allah lagi suka. Mana-mana boleh. Tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Orang Inggeris akan gunakan pada Allah I. Orang Arab menggunakan ana. Orang kita akan gunakan aku, saya. Kalau kita nak jamakkan dengan ahli keluarga, kita minta kita sebut kami. Lagi bagus. Lagi bagus. Ustaz lebih suka menggunakan istilah kami. Sebab Ustaz rangkumkan doa itu untuk Ustaz, untuk ibu bapa Ustaz, untuk saudara mara Ustaz, untuk anak cucu Ustaz. Termasuknya dalam kami. Kalau aku, untuk seorang sahaja. Wallahu a'lam. Nah, second last. Bolehkah kita lafazkan doa dalam bahasa Melayu ketika dalam sujud atau hanya berdoa dalam hati? Nah, majoriti ulama fiqh mengatakan tidak boleh dengan bahasa lain selain Arab ketika dalam salat. Boleh membatalkan. Lebih-lebih lagi, bacaan yang datang dari Nabi tak boleh diterjemahkan dalam bahasa Melayu. Takbiratul ihram kita dah belajar dah. Allahu Akbar. Walaupun kita tahu maknanya Allah Maha Besar, tak boleh kita bertakbir Allah Maha Besar. Tak boleh. Nanti orang Jawa akan kata Allah gede. Nanti orang Minangkabau, Padang akan kata Allah gadang. Allah besar. Setengah-setengah orang di Malaysia. Tak boleh. Mesti Allahu Akbar. Dalam bahasa Arab pun walaupun maknanya sama, juga tak boleh. Allahu A'zam. Allah Maha Agung, Allah Maha Besar. Tak boleh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adapun doa, nah, boleh dalam bahasa Melayu tapi dengan syarat dalam hati. Macam Ustaz tadi sebut, banyak-banyak menyanjung Allah. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Kita dah belajar semalam fadilat tasbih. Dalam bertasbih dalam hati minta pada Allah, sembuhkan penyakit suamiku, sembuhkan penyakit isteriku, sembuhkan penyakit anak cucuku yang sedang sakit dalam hati. Allah tahu. Itu yang kita tadi belajar. Allah itu Maha mendengar, Allah Maha mengetahui. Walau apa yang
terdetak di dalam hati kita. Itu sebabnya dalam bab niat, cukup dalam hati, tak perlu dilafaz. Walaupun ada ulama mengatakan sebaiknya dilafaz, sunat hukumnya, cuma Ustaz ingin katakan, Nabi tidak lafazkan niatnya kecuali dalam bab haji dan umrah sahaja. Ikut Nabi lah yang terbaik. Nah, yang terakhir. Assalamualaikum Pak Ustaz. Bolehkah tidak kalau tidak melaksanakan hukum Allah yang ada dalam Al-Quran, Ustaz? Bolehkah tidak kalau kita tidak melaksanakan hukum Allah yang ada dalam Al-Quran? Hadirin dan hadirat, apa kewajiban kita terhadap Al-Quran? Jawab itu dulu. Baca, maaf, iman, dia kalamullah. Apa yang Allah mau, Allah beritahu pada kita melalui Al-Quran. Kita beriman. Itu adalah kalamullah. Dan lebih daripada itu, ia tidak boleh dipalsukan hingga kiamat. Lihat ayat 9 dari surat Al-Hujr. Inna anzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Kamilah yang menurunkan Quran dan kamilah yang akan meliharanya. Tidak boleh dipalsukan hingga kiamat. Iman. Yang kedua, tilawatuhu, baca. Yang ketiga, al-fahmu bihi, faham. Setelah faham apa dia? Al-amalu bihi, mengamalkannya. Kemudian sebar-sebarkan. Kita disuruh agar taat pada Allah. Macam mana taat pada Allah? Kalau kita tidak taat apa yang dia suruh dalam Quran. Kalau timbul pertanyaan, boleh tak Ustaz, kita tidak buat apa yang Allah perintahkan dalam Al-Quran? Ini pertanyaan agak pelik sedikit. Malah Ustaz boleh beritahu 3 ayat berturut-turut. 45, 46, 47. Maaf, 44, 45, 47. Surat Al-Ma'idah. Coba dengar baik-baik. Wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul az-zalimun. Siapa yang tidak berhukum dengan hukum Allah, merekalah orang yang zalim. Wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul fasiqun. Siapa yang tidak berhukum dengan hukum yang Allah telah turunkan, maka merekalah orang yang durhaka, fasik. Nah, yang paling takut ini, wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun. Siapa yang tidak berhukum dengan hukum yang telah Allah turunkan, merekalah orang kafir. Tak faham kafir, kafir, kata orang Penang. Ada pula tanya, Ustaz, boleh tak kita tidak laksanakan hukum Allah dalam Al-Quran? Jawabnya, tidak sama sekali. Itu sebabnya bila kita baca Al-Quran, ni dia pelajaran kita semalam. Al-Quranu hujjatul laka aw alaika. Quran itu hujjah untukmu, maknanya boleh tolong kamu, atau Quran itu akan mendakwa kamu di akhirat nanti. Bila Quran boleh tolong kita, bila apa yang kita baca, kita amalkan, laksanakan dalam hidup. Suruhannya dibuat, larangannya dijauhi. Tapi bila baca saja dengan fasih, tapi suruhan-suruhannya tidak dibuat, larangannya dijauhi, Quran akan mendakwa kita. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan semua soalan, 9 dari WhatsApp, 10 daripada Facebook telah Ustaz jawab. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Ingat ya, kepahaman ini bukan hanya sekedar kepahaman dalam bentuk teori, dia mesti dilaksanakan dalam hidup. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami.
dan cucurilah mereka rahmat-Mu sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami sebagai pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, kami mohon kepadamu ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik, dan amal yang diterima. Allahumma inna natawassalu ilaika bi asma'ikal husna wa sifatikal ula wa amalina salihah. An tarfa'a anna al-bala wal waba wa COVID-19 min biladina wa biladal muslimina jami'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, kami bertawassul melalui nama-namamu yang baik dan sifat-sifatmu yang maha tinggi. Kami juga bertawassul kepadamu ya Allah melalui amal-amal saleh kami seperti bacaan kami ayat Quran, kehadiran kami dalam majlis ilmu yang penuh berkat ini. Kiranya Engkau angkatkanlah COVID-19 dan segala bentuk penyakit dan wabak dari bumi kami dan bumi semua negara-negara umat Islam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik, akhir dalam iman dan amal saleh, dan janganlah Engkau akhiri hidup kami dalam keadaan yang tidak baik, akhir dalam syirik dan maksiat. Ya Allah, hindarkanlah kami dari azab kubur dan azab api neraka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.